Pozdrav ekipa, dobrodošli u novu epizodu podcasta. Danas je s nama ekipa iz Auslendera, poznatog YouTube kanala, Facebook stranice, Instagram stranice, gdje god se okrenete iskaču Auslenderi. Koji iz paštete Argete. Ispred kamere je Toni, partner je iza, kontrolira nas. Pa evo, ako možemo krenuti malo da nam opišeš kako su nastali Auslenderi. Karlo, hvala ti što si nas pozvao da budemo tvoji gosti i ovo je jedan kume, ali tako je prvi intervju, evo, gdje je nas neko pozvao, gdje mi dajemo svoja mišljenja. Moja je čast. Eto, ovo je prvi intervju, znači gdje su Auslenderi se pojavili. Bilo je neki kratki snimanja i to, ali ne ovako na nekom ozbiljnom nivou, tako da kažem. Ja sam Toni Slišković, voditelj YouTube kanala Auslenderi, kamerman je uvijek iza kamere, tako da ga nema ni sad. Inače nije tip koji se voli snimat, pa smo se tako i raspodijelili. Vidiš da voli malo više priča, znaš. A kako su Auslenderi nastali? Pa nastali su ono doba poznato kad je korona bila. Kad je svima bila dosadno, kad su bili ovi policijski satovi, jel, kad se nije smjelo preko 8 sati navečer van izlaziti i tako to. I moj kum je tad bio na bolovanju ili korona je bila i bio on pozitivan. A međutim, ni on ni ja nismo vjerovali u tu koronu, niti nas je to doticalo. Tako da on nije smio izlaziti 2 tjedna vani, karantena, znaš kako je. Pozitivan, rekao, eto, mene kod tebe malo dubije dosadu. 1, 2, 3, 5 rakija, pola flaše. Uglavnom, rakija je kriva. Da nismo tad pili, ja mislim da ne bi ti sad ovdje pričali. Znači, rakija je kriva za sve. Da, on je živio i danas živi sam. I pratili smo mi prije tako te bosanske youtubere. Dolina Lašve, Srećko Stipović, Srednja Bosna danas, što su pravili životne priče sa ljudima po Bosni i Hercegovini, znaš. I ništa, ja i on tako pričamo, što mi ne bi probali započeti nešto u Njemačkoj. Da. Ali niti ja znam kako se vode emisije, ni to zna snimanje, mi nismo znali prvi taj video da nam treba kamera. Mi smo stavili ovako baš kao kod tebe, mobitel, i to smo ga, ne znam, ovako bio ili ovako je bio, što za YouTube ne može tako, već mora ovako. Ja sam se odaljio, pošto ja malo više pričam, rekao, ja ću tebe ispitivati, pa vidjet ćemo kako to bude. Njegovu životnu priču, znaš. I u toku ispitivanja se što pljesko rukama, on nervozan bio, ali pošto smo bili u dobro popitom stanju, nismo mi to ni zanemarivali, dok nije jutro svalno, mi smo nabacili taj video. Bilo je ujutro nekih 2 ili 3 tisuće pregleda, što nama nije ništa značilo. Da. Je li to puno, je li to malo? Međutim, kontaktirali smo Dolinu Lašve, ovoga voditelja Olivera, gdje on rekao, ma to je top za prvi video, samo vi to izbacivajte dalje, znaš. I tako, eto, od te večeri, od te korone, nastao YouTube kanal Auslenderi. Mada prvi par videa nismo imali čak ni ime. Nismo znali šta bi, kako bi, dok nije to ispalo Auslenderi. Dok ste niste napili drugi put, odlučili ime. Da. Drugi put smo pili kad smo imali drugog gosta. Možda prvi 4-5 gostiju smo bili onako pripiti. Ne pjani, znali smo šta pričamo, ali da nam je neko rekao da ćemo biti ispred kamere, to jest ja ne bih vjerovao. Sad smo trijezni, da gosti znaju. Ma ne pijemo baš. Pa dobro, mislim, stvorili ste, ajmo reći, jedan kanal koji zapravo malim ljudima, pod navodnim znacima, daje priliku da ispričaju neku svoju priču i zapravo dosta ljudi to treba u životu, jer dosta ljudi da li žive sami, da li su u nekom svom malom svijetu i onda kad dođe neko s pozitivnom energijom poput vas, onda se lako otvoriti i ispričati tu neku priču, nebitno da li to bilo uspjeh do svemira ili loše životne situacije, ali ono koji sve u životu uvijek je lijepo imati nekog prijatelja za popričati s njim. Par gostiju nam je reklo da se preko nas jednostavno malo ispušu za tih 20-30 minuta koliko traju naši videi. Dobro, tako da evo, drago mi je da ste i vi dobili priliku
da se ispušete malo sad ovih, Jest. koliko god to minuta bilo. Evo, prije nego što postaviš drugo pitanje, ljudi koji smo snimali do sad, naši gosti prijašnji, ako budu gledali, mogu samo da im kažem svaka čast. Jer nije lako biti na drugoj strani, naspram mene. Sad to vidiš. Sad vidim, znači ne možeš, ti postaviš pitanje i to je to, ali već sad moraš malo tu priču da razviješ i da razmišljaš. Imate i neki svoj dnevni posao koji radite uz ovo, logično, koji svi ovdje. Pa kako možeš onda opisati ljudima kroz neki par riječi kako to sve funkcionira na dnevnoj bazi, tjednoj bazi, pošto si u braku, imaš djecu. Jako je teško to danas organizirati, pogotovo u tempu života u kojem danas živimo. Pa vidi, moram ti odmah reći da nisam od prvog dana imao podršku od svoje žene, ne bi to funkcioniralo. Jer znaš, uvijek kad te najbliži koče, ubace ti neku bubu, taj će ti to, znaš, ono naše, ili da me bilo šta kočila, vjerovatno ne bi ja išao na silu da snimam, a imaš probleme u braku. Jel? Svima je koji god u braku, brak je na prvom mjestu. Žena je bila podrška. Ja radim svaki dan od 7 do nekih 4, pola 5, montiram ograde, kapije. Evo, pošto kuma nema, on montira prozore. To je radio u Bosni, nastavio ovdje u Njemačkoj i mogu reći da je jedan pravi profesionalac za montiranje prozora. Evo sad ću ti kum ovo skinuti, ponovo ću namontirati. Svi koji trebate kapije i prozore, javite se dečkima. Da. Ne samo za intervju, nego i za neki dobar biznis. I kroz tjedan, da li nam se jave ljudi za te intervjue, da li mi nešto nađemo, uglavnom snimamo samo preko vikenda, jer meni djeca, evo, jedan ide u školu, drugi ide u vrtić, žena ima svoj posao, tako da malo je to teško sve iskombinovati, ali kad se dobro organizuje, može se. Da. Evo, danas smo napravili 4 priče, sljedeći vikend nećemo ništa. Jer ako budemo i sljedeći vikend, malo je to i nama umor i familiji, znaš. Jer ne možeš non stop biti van kući. Ljudi, ono što ne razumiju, ja sam tek počeo da se razumijemo, još sam jako zelen, ali nije to samo pojaviti se na lokaciji, snimiti video, otići kuć, iza toga je velika montaža tog svega, znači pravljenje videa. Pa ti moraš onda svoje goste nekada opustiš malo, jer ne snimaju se svi svaki dan. Evo, na primjer, koja i ti što imamo iskustva, već moraš malo da ga opustiš, da mu kažeš da to nije live, da neće niko vidjeti. Pa onda mi sa svima pravimo neke mini ugovore, datenšuc, svi nam moraju potpisati. Znači, kad se završi intervju, oni potpišu da nisu prisilno snimani, da su samovoljno pristali na video, da odgovaraju za svoje izgovorene riječi. Znalo je biti problema, posle videa neko je spomenuo neko ime, neko je spomenuo bivšu ženu, neko brata s kojim ne priča, pa onda se ljudi nama javljaju, mada mi nemamo ništa sa tim, ali dobro. Kad ti se neko obrati, gotovo je. Moraju svi ljudi shvatiti da nema potrebe da svoje neke loše situacije lome preko vaših leđa. Da. Pa evo, ja ću se isto nadovezati to što si prije rekao za ženu. Ja osobno isto, kad je došla potpora od nje, onda je sve krenulo i sad više ništa nije problem. Ali evo, htio sam te pitati, Toni prije korone i Toni poslije te flaše rakije, kako ti se život zapravo promijenio kroz ovaj YouTube i kroz sve te kontakte sa ljudima, odnosno ako možeš ukratko reći ljudima šta si naučio pozitivno, a opet ima to i neke svoje negativne stvari koje naravno isto možeš iskomentirati, pošto isto ne vjerujem da je sve pozitivno u ovom poslu. Pa nije sve pozitivno, mada je, ajmo reći, 80% pozitivno. Bogu hvala. Evo, snimamo 5 godina, nismo nikad imali problema, da kažeš da je utjecalo na familiju, privatni moj život. Imali smo puno više pozitivnih situacija. Prije korone, na primjer, meni su svi onako bili dobri. Nisam znao procijeniti ljude. Dok, na primjer, moja žena imala to istančano da u 2-3 minute, on ti je dobar, on nije dobar. Da, je bolan dobar, razumiješ, meni su svi bili dobri. Međutim, sad meni treba pola minute ili minuta s nekim da pričam i ja već vidim s kim imam posla. Da. Što prije nisam mogao da procijenim. Evo, do sad smo snimili 290 ljudi.
290 različitih priča, različitih karaktera. Razumiješ? Tako da, eto, to je nešto pozitivno što sam ja dobio jednu tu osobinu, da mogu brzo da procijenim ljude, ko je kakav. Dosta kontakata smo prikupili, upoznali, na primjer, treba mi gudahter, znam koga ću nazvati. Treba nam kućni doktor, znam koga ću nazvati. Neki financijski berater, neko ko radi u banci, samo zbog toga što je kroz naše videe prošao i čovjek koji je bio u zatvoru, čovjek koji je vozi kamion, čovjek koji radi u banci, doktor, automehaničar, tako da baš imamo puno kontakta, mislim, stekli smo i preko naših videa. To je isto jedno jako, jako pozitivno iskustvo. A ovo negativno, pa bude, dosta ljudi se zalete kad pričaju. Ima dosta toga što kažu, a nisu smjeli reći. Pa onda ti pošalješ video, pa da obriši, pa da ovo, da ono, znaš. Dok se taj video ne objavi, ima tu posla. Ima tu posla, da. Ja napravim s tobom životnu priču, ali ti taj video dobiješ, bude link od YouTube-a kojeg samo ti vidiš. Da. I ti pregledaš. Naravno, pošto smo u Njemačkoj, to je dosta komplikovano. Jer da objavim video bez da mi ti ne potvrdiš, mogu biti problemi. Problemi veliki. Date šuc, ovo, ono, to je malo što nas odbija od ovoga svega, ali evo, za sad ide. Šta bi rekao osobno tebi da je cijena tog neko pod navodnike uspjeha u Njemačkoj koji ljudi zaboravljaju, jer možemo se složiti, dosta ljudi i dan danas dolje, vi dolazite iz Bosne, ja iz Hrvatske, ali iz cijelog tog područja Balkana idu znači te klasične priče dnevne, ma lako je njima u Njemačkoj, pare su u Njemačkoj, ali neko ko živi ovdje zna da to više nije tako, znači da ovdje dosta ljudi rade, znači ako želiš uspjeti radiš čak i 6 dana tjedno, da ne govorim i vi koji imate ovako mini jobovi, ozbiljan posao sa strane. Pa šta misliš, šta zapravo mi ko ljudi, da li gubimo neko životno iskustvo ili taj neki mir odozdo kad odeš na ljeto, odmoriš se u 2 tjedna ko da si bio 3 godine dolje? Pa ja ću ti nešto iskreno reći. Ja u Njemačkoj imam taj mir koji ne bi dao sad ni zašto. Znači, odem na posao, vratim se, žena, djeca, odem s njima u park. Naravno, ima tu društveni život je jako dobar, nije samo pidžama u dijelu, govorim za svoj slučaj, ali ovdje imam taj neki mir, nikome ne dira. Moji računi su svi plaćeni, jedan vid mira. Nikome nisam dužan. Ne znam, meni je leglo, što ne kažem da se mogu se sutra vratiti. Da. Sutra da mi ne bude situacija u Njemačkoj kao što je danas. Zašto bi ja bio na silu u Njemačkoj? Idem nazad u Bosnu, u svoj novi tranik, pa ću se dole patiti, pa ću se dole boriti. Dobro, ali dole su isto, naš kak je komšiluk. Ali to što si malo prije rekao, to smo mi sami krivi. Ne mi, sad ja, ti, već možda prijašnje generacije koje su dolazile iz Amerike, Austrije, Njemačke dole pa se hvali. Da. Zbog toga ljudi iz Bosne koji nisu ovdje nikad bili, imaju tu neku, neću reći pogrešnu sliku, ali oni su čuli od nas da je nama dobro, pare, ovo, ono, nisu čuli od ljudi da je on 12 sati na bauštel, da ima mini job, da čak i nedjelju može i raditi. Da. To dosta ljudi ne kaže dole, već se samo hvali. To je to što ljudi znaju u Bosni, u Hrvatskoj. Misliš da je to... Pogrešna slika je poslana. Misliš da je to jedna od najvećih razlika između neke te stare generacije Ausländera i možda nas njima novih? stvarno bilo dobro. Pa ne, mislim, stariji ljudi koji su prije radili, ajmo reći naši roditelji, ta generacija, kogod da je dolazio iz Njemačke, to je bilo jako ozbiljno, znaš, dolazi čovjek imao neki respekt prema tim ljudima koji su radili vani. Sad, brate mili, znaš, ti kad dođeš dolje, jesi u Njemačkoj, ok, kako je, čao, zdravo, znaš, nema tu puno neke zanimanja, zato sve... Zašto? Jer prije možda nekih 20-30 godina nije toliko ni bilo ljudi koliko sad ima. Da. Gdje je sad to postala jedna normala. Da. To je sad normala, evo ljudi po 5-6 puta idu kući dole za Bosnu. Prije možda jednom, 2 put. Mislim, ima i sad ljudi što idu jednom, ali to je sve postalo sad normalno. Šta si primijetio kroz ove intervjue, nije to malo uzorak, 200-300 ljudi,
Kako ti se sad slika stvorila kroz to sve vrijeme? Da li ljudi više pričaju o povratku dolje? Da li ih možeš onako podijeliti u neke skupine? Evo ti kažeš, svoj mir si pronašao ovdje, znači ne želiš to mijenjati za ništa, ali vjerojatno s druge strane postoji još ogroman broj ljudi koji svaki dan se bore s tim da li sam dovoljno zaradio, da li se trebam vratiti dolje. Šta bi ti rekao kroz to neko svoje iskustvo koje je baš iskustvo s ljudima na prvoj liniji? Pa vidi, sve je do tebe. Ja sam došao u Njemačku, a nisam s tim ciljem da ne moram zarađivati milijone, da ne moram ja imati ne znam koliko para. Samo da imam normalan život, ko što sam malo prije nabrojao, da nisam dužan, da imam tu neku sigurnost. I to je ono što je mene privuklo tu, a da sam razmišljao da mora imati sutra kuću na moru, da moram kupiti stan u Njemačkoj, da ono, vjerovatno bi bio nezadovoljan. Da. Imam nešto normalno, nemam previše, nemam premalo, neka sam sredina i nek tako ostane do penzije, što kažu. Ja mislim da smo mi dosta ovdje naučili poštivati tu neku zlatnu sredinu. Da. A što se tiče povratka, razumijem ljude koji se vraćaju u Hrvatsku. Jer je puno bolja situacija, bar koliko ja vidim, koliko sam čuo, i ko ima svoju nekretninu dole. Da li stan, kuću, ne moraš plaćati kiriju, plaća samo reže i to je jedan ogroman plus. Ali evo za Bosnu i Hercegovinu, evo prvi ja, nemam nikakvu imovinu dole. Nemam stana, nemam kuće, da se dole vratim, vjerojatno bi imao plaću možda 1.500, 2.000, ne znam kako se sad točno kreću, opet doplatim kiriju, opet sam ja tu negdje na istom. A mislim što se tiče Hrvatske, čak možda je ludo za reći, ali situacija je čak ista kao ovdje. Jer svi ti poslovi u Zagrebu i u Osijeku, svi ti poslovi koji donose neku normalnu plaću, ajmo reći od 1.700 do 2.000 eura, to su sve poslovi ili u Zagrebu ili u većim gradovima gdje stan plaćaš 500 do 1.000 eura i kad to sve zbrojiš, ako nije tvoje, ako nemaš partnera, ako nemaš dvije plaće, opet te nema nigdje na mapi. Mislim da je još prednost Njemačke što ti ovdje na kraju mjeseca možeš nešto uštediti za sebe, bilo to 300, 500, 700 eura, ali to je novac koji možeš uštediti i onda nekad kasnije potrošiti na sebe i na svoju obitelj. Mislim da je to glavna razlika. Pa vjerojatno to je što ljude drži. Ja. Znači onda mogu te slobodno pitati, to mi je najdraže pitanje, gdje je dom? Da li je Novi Travnik uvijek dom i uvijek će biti? Novi Travnik, Vitez Bila, u dolini Lašmanskoj. Eto, ja dolazim iz tih krajeva. I uvijek će biti u mom srcu. Moj Novi Travnik koji je, jebi ga, tu si odrastao, tu si škole pozavršavao, zaljubio se i ženio se iz Novog Travnika. Tako svaka čast. Novi Travnik je uvijek u srcu. Doje. I selo Bušići, da ne zaboravim. Ali to je uvijek tema, znaš. Ljudi se dosta, imaš dosta primjera i na internetu i online, da ljudi dosta, nakon nekog vremena, znaš, priviknu se ovdje i recimo što meni osobno smeta, brzo zaborave ko su i šta su, znaš. Mogu se ja priviknuti u Njemačkoj koliko god hoćeš, bude stvarno dobro. Ali opet kad se ide dole, igra srce. Mislim, bar ja ne mogu, mislim da ću ikad zaboraviti i svoj grad i svoje selo. Da li Ausländer imaju kakve pogodnosti kod karata za svjetsko rukometno prvenstvo? Ne znam jesi upoznat, ali karata više nema. Nažalost, nikakve. Nikakve. Nemamo ni za ove kantonalne lige. Kamoli za nešto veće. I ja sam gledao neki dan, evo već karte za Hrvatsku u Minhenu, pošto smo dobili tamo skupinu, jednostavno više ne možeš kupiti, tako da to isto mi se jako sviđa da je toliki broj ljudi naših ovdje i da se tako lako okupljamo oko reprezentacije, oko svega, tako da to je jednostavno brutalno da zadržavamo još tu žar i u sebi. Pa možda jedna od rijetkih nacija koja još drži do toga. Da. Ovo sve je postalo manje više lova i to je to. Dobro, mislim da svi iz Balkana i Bosanci, i Albanci, i Srbi, da oni dosta
znaju odakle su i šta su i pogotovo kad reprezentacija igra, svi se okupljaju, to je top. Htio sam te još pitati ovako, u vezi tih vaših intervjua, to je nekad ludo, smiješno, ali sve teška pozitiva. Koje bi ti izvukao možda ovako iz glave na prvu neke najluđe trenutke, možda koji ljudi ne znaju, a možeš pričati o njima? Znaš, nešto najluđe što ste iskusili. Misliš u videima? Da. Pa to je bilo na početcima, to je možda bio 15 ili 20 naš video gdje ti još si učio, mislim učimo i dan danas, jel? Kako kum sa snimanjem, tako i ja sa pričanjem sa ljudima. Bio jedan Vlado iz Pforzheima gore, ovim putem ga pozdravljam ako bude gledao, gdje je on opisao svoj put dolazak u Njemačku gdje je morao da spava sa Njemicom da bi ostao u Njemačkoj, da bi dobio papire. Ali čovjek je bukvalno ispričao. Gdje sam ja plakao od smijanja, ja plaćem, smijem se, a on je ozbiljan. Čovjek zapalio cigar, nervozan, znaš. On je imao tad 26 godina, a ta Njemca imala 60. I ona je rekla, moraš sa mnom u krevet, pa ćemo riješiti papire i tako je bilo. I onda 10 minuta nakon te situacije, čovjek meni se rasplakao u videu, gdje priča kako je njegov otac tukao majku nekad davno, nasilje u obitelji, a meni se vraća scena sa babom i krevetom. Gdje ja sad hoću opet da se smijem, a čovjek plaće. I ne možeš, moraš ti biti u tim videima, u tim nekim situacijama moraš se prilagoditi situacijama. Mada meni on priča ozbiljnu priču, plaće, ali meni vamo suze idu od smijanja, od priješnjih. Da li isto postoji ta obrnuta situacija gdje ti je mislim, ja znam, danas smo pričali mimo kamere, ne trebamo otkrivati, ali isto te situacije kad daješ prilike ljudima da ispričaju tu neku svoju tužnu priču. Da li mislim, ja bih rekao, znamo se sat vremena, ali rekao bih da si dosta isto emotivan i vidi se da si čovjek od naroda. Da li te to isto nekad onako iscrpi emocionalno kad vidiš tu neku tužnu stranu i da se ljudi pate? Jednostavno kad im daš tu priliku tih 20-30 minuta da ispričaju to, da maknu taj teret sa sebe. Pa mislim da se oni olakšaju, ali sad da bi i ja tu plakao, tu sam malo težijeg srca da ću ja baš ajde sad nešto sa njima zaplakati to, jer valjda s vremenom kad dosta tih priča prođe, pa čovjek malo i otupi, tako da kažem. Znaš. Ali dobro, možeš slobodno reći da te isto te neke situacije da ste malo izgradile pa evo, na primjer, ti si 4. gost danas i izmorite malo i psihički to kad cijeli dan slušaš te priče, ali to si u pravu da te malo izgradi još i jaču osobu, jer svašta se ti naslušaš. Napravio sam novu tradiciju na svom podcastu. U prošlom podcastu, znači, imat ćemo svaki put temu koju želimo raspraviti sa sljedećim gostima u podcastu, nebitno koji su tu gosti. Ja i ti imamo danas temu društvene mreže, konkretno Instagram, a evo ti sad, ako možeš, ostavi to pozadi u glavi, na kraju podcasta ću te pitati koja će biti tvoja tema za sljedeće goste. Pa evo, što se tiče društvenih mreža, želim te samo brzo pitati, imaš malu djecu, i mislim ja da su te društvene mreže, mobiteli, klinci na mobitelima, dosta suprotno što ja vjerujem da smo mi ko djeca, kolibe, pračke, tuče po selu, kranje voća od susjeda, sve te šeme koje su nas izgradile kao neke ljude, gdje možeš slobodno reći da nam je danas lakše. Pa evo, kao mladi otac, kako bi ti malo prošao kroz taj problem društvenih mreža sa djecom i sa odraslima i općenito to vrijeme koje današnje generacije provode na mobitelu i jednostavno ne razvijaju se u nekim drugim segmentima koje smo mi ko djeca prije uživali, znači snijeg do koljena, prljavi u blatu. Ujutro s 9 do 9 van. Da. Pa vidi, ovo Njemačka sad, ja mislim da će uvesti tu stvar da plus 15, da ispod 15 godina djeca ne mogu koristiti društvene mreže. Da. To sam čuo i mislim da bi to bilo jako dobra stvar. Moja djeca su još manja, ima 7 godina, drugi 2, tako da nisu još upoznati sa tim. A vidi, svaka generacija,
svako desetljeće nosi nešto svoje. Došao nam je taj TikTok, došao Instagram, Facebook i ne možeš ti tu puno promijeniti. Da. Možda ćemo mi za 20 godina reći, pa to Instagram, TikTok, to je bilo super, šta će doći za 20 godina? Kako će problem doći za 20 godina? Mislim da svako vrijeme nosi nešto svoje. Možda i Golf Kec kad je bio prije 30-40 godina govorili su, wow, svemirski brod. I sad je. Da, ali svako vrijeme mislim da nosi to nešto svoje. Da će biti bolje, ne vjerujem. Da će se djeca vratiti vani. Jer ti možeš vidjeti po roditeljima kad im danu mobitel ili tablet u gostima i kad kažu kraje da tu nastaju problemi. Da, nastaje kaos. Da im je teško uzeti mobitele i tablete iz ruku. Eto imate sad nova bolest, ekranizacija, što jako utječe na razvoj djece. Da. Ali mislim da mi tu ne možemo, kao roditelji možeš promijeniti, ali odeš u goste pa vidi svi imaju, ja nemam. Znaš, nekako je to globalni problem. Da, jednostavno i kad zabraniš svom djetetu, želiš mu nešto bolje, onda si loš roditelj, a i s druge strane on kad se pojavi negdje bez mobitela, svi će upirati prstima, vidi budale, znaš, nema ni mobitel i tako dalje. Ali eto kažem, opet vidjet ćemo šta će biti za 2, možda i za 10 godina. Da. Ništa, evo, ajde zvuci neku temu za sljedeći podcast iz glave, šta bi želio ti da ja iskomentiram sa svojim sljedećim gostom. Evo ti jedna tema, mislim da to često viđam u zadnje vrijeme. Puno nam se u zadnje vrijeme prezentuje zdrava hrana. Dobro. Da li je to stvarno ta zdrava hrana što sad ljudi reklamiraju ili nije, ili su to samo reklame, ili ono što smo mi do sad jeli svinjetinu, daj nam ćevape, da je to stvarno toliko loše bilo. Ali evo opet smo svi zdravi, živi, ne fali nam ništa. Dobro, znači da prođemo. Kako riješiti problem, evo, te ishrane i tako to. Možda neko ko se prejeda i problem debljine, da li stvarno toliko puno šećera ima svugdje i tako. Može. Ništa, Toni, hvala ti što si došao, što si bio ovog podcasta. Što si ovako lijepo ugostio mene i mog kuma i mene i što smo se ovako lijepo ispričali. Ništa, ja se nadam da ćete i dalje rast ko kanal. Ja zajedno s vama i ako budete ikad imali neku želju ispričat nešto, podijeliti s ljudima, Karlo Cast je uvijek otvoren za vas. Pomagat ćemo jedan drugog, to je najbitnije. Ništa. Samo da napomenem što je jako bitno, na YouTube-u nema konkurencije. Nema, da. Da nas ima ovakih 10 u Njemačkoj što pravi podcaste, životne priče, zajedno možemo samo jači biti. To je to. Hvala tebi još jednom. Hvala tebi. I želimo ti svu sreću. Moraš im reći da te zaprate. Ljudi, zapratite Ausländere još u većem broju. Zapratite Karlo Cast za nove epizode, nove goste i nove uzbudljive priče. Vidimo se u idućoj epizodi. Dotad uživajte. Ćao. Živjeli svako dobro. Eto. Jel' to bilo okej? Je.